Bunga' kadangku kukua kurre sumanga' tu pa'kamaseanna Puang tu tontong ussisolangki', namiraka lanki' kamasussan lan te inan madusen. Kukua kurre sumanga' tu kamauliranna te keluarga tu ungkamali'i kadanna Puang Matua. Iamoto kikua mengkatabe'kanni sia maaf, belanna iate bongi te ta ibadah lengkap, belanna iamotu kasipa'kadanta te ta sitammu melo sia te te mei tu jelasna lako kami, iamoto kukua tabe', tontongki' la paulako Puang tu mei mintu' a'gan katuoanta. Yo, iamoto ke denni te mei sara' pengkarangan, kukua kutole iate keputusan di majelis gereja sebagai wakil para anggota jemaat. Iake denni sara' la ditingayoi lako na direncanakan susi te, la mitambai tu pandita, tabe'. Saba' iatu lan pana'ta te mei pengkaranganta sia iate mei kapealukan, ko kami tu lan karangi, sia kami tu lan poissani to mei apa iato, iamo pale te na den dadi susi te mai, belanna te tu papaissanan. Oh, ya. Kukua tabe' lako kita sola nasang. Iate nasusi te dadi, belanna temponna jomai, iake ma'amarampun tedongki', kende salaga, iatu dipogaukan massambayang. Nah, iatu massambayang tangia manna la pandita, pa den tu disanga penatua diaken, sangayoka majelis gereja tungka sanganna pandita, penatua na diaken. Oh. Jadi limanna sia pudukna duka Puang tu penatua na diaken. Oh, misa' omo materi anu te pembinaan lako kita sola nasang, tamapahang. Dengki tu mane rampo raka, na tang susi-susi tu takitanna, oh, susi makan kami to inde to. Iake denni pale permintaan khusus susi te, kurre sumanga', pa iake denni susinna to la dipokada kale, yo, saba' iate mei kadanna Puang te na bisa di karo kumala, diala kumala. Pa la dilesang-lesangan melo ia dolo, na mane dilesangan lako tau, susi to. Misa' pa kukua, kutole kumua mengkatabe' na'i. Tidak mengurangi rasa bahwa kita mau datang kepada Tuhan hari ini. Jadi, hari ini, besok, Naproko Alang, ibadahnya jam 6, jadi setiap malam kita ibadah jam 6, kecuali hari Minggu. Jadi hari Minggu itu minta maaf, ini bukan keputusan klasis saja, tapi keputusan dari sinode. Hari Minggu itu tidak ada kegiatan sama sekali karena hari Sabat. Jadi pengudusan hari Minggu. Oh, jelas dulu toh kita Gereja Toraja. Pengudusan hari Minggu. Kalau pembinaan nasi di te supaya jangan sampai salah paham. Mangka to diputuskan pole opi jo klasis kumua nang tae tu kegiatan to, apalagi soal ibadah. Jadi la tatandai kumua iatu allo Minggu la tanitongan istirahat, belanna masiangna to den tu pengkarangan kapua la dipogau', apalagi dikka' te mei indo-indo la mitiro bangmo te to salaga, si'di ki ri dikka', na inda tu langkaran te pengkarangan, na iari dikka', na iari tu ibu-ibu indo-indo, la kisolan sia lako umpu'na te pengkarangan inde te inan. Oh, jadi tangia manna kumua te tu apa la dipogau', la ditiron duka te mei to la mengkarang lan te pengkaranganta. Ya, selain itu, ya memang itu sudah jadi keputusan kita. Jangan sampai kita mangopang, jangan sampai Bapak Ibu keluarga majong penaa, te na manna kamu inde to susi to. Mangkamo dipogau'. Pempiran-piran den kegiatan dari Ini pengaruh lampu, pemirsa, bukan pengaruh HP ini, pengaruh lampu. Jadi yang sabar saja. Ini pengaruh lampu ya, bukan pengaruh HP. Justru kukua ya, ke la dipaksakan dipogau' te, justru den dako' kada nakua ya tu ibu pendeta. Ya, kamera saja kedap-kedip sendiri. Den tu na sompo, den tu na sir, jadi ini bukan masalah HP. Oh, tae' ya tu disanga susi to, jadi. Pengaruh genset jadi. Sebelum keputusan itu belum diputuskan kembali bahwa bisa, mohon maaf, genset, guys, ya. Bukan pengaruh HP. Tetap bisa ibadah. Jadi kita boleh berdoa, tapi ibadah tidak ada. Mohon maaf ya. Jadi kupokada dolo mo to supaya jangan lagi ada huru-hara. Yo. Tomatuangku siulu' sola nasang, maikomi tarapa' sola nasang. Da'mo tamareko, saba' tania kita keputusanta, da'mo tatiro tu sangka' senga'. Belanna mangkamo kita tapatuomo kita jemaat te pengkarangan iate, pempiran-piran mo takarang. Jadi jangan sampai den tu kada-kada susi to. Kukua tabe' lako kita sola nasang, kumua kita akan terus gumuli ini, tapassambayangan kumua iate pengkarangan iate la takarang Puang Matua, napamatoto' tu keluarga tu Puang. Puang tu la umpamatoto' tu keluarga mintu' rapu tu la rampo. Yo. Jadi ke allo Minggu, maikomi tasang malen lako banuanna Puang Matua. Jadi indo'-indo', tasi misa' penaa tamalako Puang. Maikomi tomatuangku siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang Matua, na bira kalan kamasussan. Maikomi taperangi tu kadanna Puang Matua la mendadi kamatotoran. Yo, iate allo mangkaki'i umpana'ta' misa' pengkarangan iamotu ma'rampun tedong, sia iatu tapogau' mangka ma'passilaga tedong. Paningoanna te mai pia'-pia' tu mangkambi', yo. Sia iate mai tedong mangka dirampun kumua iamo te la tapake. Maikomi taperangi kadanna Puang Matua. Dari Ibrani pasal 10 ayat 3 sampai ayatnya yang ke-18. Firman Tuhan. Sebab jika hal itu mungkin, pasti orang tidak mempersembahkan korban lagi, sebab mereka yang melakukan ibadah itu tidak sadar lagi akan dosa setelah disucikan sekali untuk selama-lamanya. Tetapi justru oleh korban-korban itu, setiap tahun orang diperingatkan akan adanya dosa. Sebab tidak mungkin darah lembu jantan atau darah domba jantan menghapuskan dosa. Karena itu, ketika Ia masuk ke dunia, Ia berkata, "Korban dan persembahan tidak Engkau kehendaki, tetapi Engkau telah menyediakan tubuh bagiku. Kepada korban bakaran dan korban penghapusan dosa Engkau tidak berkenan." Lalu aku berkata, "Sungguh, aku datang. Dalam gulungan kitab ada tertulis tentang aku untuk melakukan kehendak-Mu, ya Allahku." Dan di atas Ia berkata, "Korban dan persembahan, korban bakaran dan korban penghapusan dosa tidak Engkau kehendaki, dan Engkau tidak berkenan kepadanya, meskipun dipersembahkan menurut hukum Taurat." Dan kemudian katanya, "Sungguh aku datang untuk melakukan kehendak-Mu." Lampu kedap. Yang pertama Ia hapuskan supaya menegakkan yang kedua. Dan karena kehendak-Nya inilah kita telah dikuduskan satu kali untuk selama-lamanya oleh persembahan tubuh Yesus Kristus. Selanjutnya, setiap imam melakukan tiap-tiap hari pelayanannya dan berulang-ulang mempersembahkan korban yang sama, yang sama sekali tidak dapat menghapuskan dosa. Tetapi Ia, setelah mempersembahkan hanya satu korban saja karena dosa, Ia duduk untuk selama-lamanya di sebelah kanan Allah. Dan sekarang, Ia hanya menantikan saatnya di mana musuh-musuh-Nya akan dijadikan tumpuan kaki-Nya. Sebab oleh satu korban saja, Ia telah menyempurnakan untuk selama-lamanya mereka yang Ia kuduskan. Dan tentang hal itu, Roh Kudus juga memberi kesaksian kepada kita, sebab setelah Ia berfirman, "Inilah perjanjian yang akan Kuadakan dengan mereka sesudah waktu itu." Ia berfirman pula, "Aku akan menaruh hukum-Ku di dalam hati mereka dan menuliskannya dalam akal budi mereka, dan Aku tidak lagi mengingat dosa-dosa dan kesalahan mereka." Jadi, apabila untuk semuanya itu ada pengampunan, tidak perlu lagi dipersembahkan korban karena dosa. Jadi, sebagai jauh firman Tuhan, saudara. Amin. Jadi, iatu katuoanta, to atau siulu' sola nasang, iatu tedong mangka dirampun ina', tae' mela dipake kumua iamo te la napakinallo te to matua, tae'. Den komi mani tiro na' te kumua, oh, nandio tu jo i pendeta na lende te jomai. Tae' na tongan to ke la kuboko'i komi na la ma'kada na kadanna Puang. Dengki raka tu morai dipa'kadena diboko'iki'? Tae'. Yo. Jadi, tae' duka tasopan to. Iamo to kupalengka ini te saba' te sian te tau la kuboko'i lako boko'. Kutingayo nasang komi belanna kamu tu la tarima te pa'pasakke sia mintu' te kamatotoran jomai Puang Matua. Jadi iatu mangkamo dipogau' nina', mendadi moraya ada' tengnga kapealukan, kumua mendadi tanda kurre sumanga'na te mai anak-anak belanna den te to matua namira talan kamasussan. Maikomi ta pudi Puang, lan mai Kidung Jemaat 440, dibadai topan dunia Tuhanlah perlindunganmu, kendati goncang semesta Tuhanlah perlindunganmu. Dibadai topan dunia Tuhanlah perlindunganmu, kendati goncang semesta Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Maikomi ta massambayang. Lan kedap-kedip lampu. Mabongi totemo, o Puang, lan te tarampak kamaduse. Rampokanni taummi, o Puang, meongli' mati' olo mala'bi'mi. Belanna kikanassai kumua Kamu Puang tu pettilindungki, kamatotoranki, tu la ullingkai te katuoan, o Puang. Makurre sumanga'kanni, belanna majorenkomi lan mintu' anggan katuoanki, la masussakanni, la masannangkanni. Kurre-kurre sumanga', o Puang, namiraka lan kamagasan belanna kamasussan natampe te to matuangki, indo'ki kaboro'i, o Puang. Kipatongan kumua iatu sara' pengkarangan tu mangka dikarang nina allo, mangka marampa' belanna pa'kamaseammi. Sia kipatongan kumua Kamu duka Puang la tontong umben kamatotoran kamalaga-lagaran lako mintu' te mai tau tu mipake ussisolan iate sangsiulurangki lan kamabandaran belanna kamasussan, o Puang. O Puang Matua, iate bongi tae' kitandai tu apa la dadi. Pakipatongan kumua Kamu Puang la tontong ussisolangkanni. Kamu Puang la tontong la urrinding pala'kanni lan te bongi. Na masiang melambi', o Puang, kimillik sisola kale manaman kipatarru'i te katuoanki. La'bi paraka, o Puang, iate pengkarangan inde te ulu baba. O Puang Matua, kurre sumanga' tu pa'kamaseammi lako te mai mintu' rapu masussa tu mangka mirondong jomai tutunna lalan jomai mintu' inan nanii, o Puang, kurre sumanga'. Lan te inan madusen, o Puang, Kamu duka la tontong la sisolanni. Na iate kasitammuanna, o Puang, la mendadi kamatotoran sisola kale manaman. Nendete duka, o Puang, tu sangammi dipudi sia dipakala'bi'. Iate mintu', o Puang, la diparalluinna, naparalluinna mintu' te mai rapu masussa, Kamu Puang la tontong la ussisolanni. O Puang Matua, majelis gereja, Ambe' Tondok, to mangura, a'pia sia te mai indo'-indo', pemerintah tu la mengkarang, o Puang, benni kamalaga-lagaran kamatotoran. Nakarangi te situru' lalan pa'poraiammi, belanna iate mai katuoangki, o Puang, Kamu to nato'i, na iamoto apa tu kipogau' la situru' ia lalan pa'poraiammi. O Puang Matua dao suruga, Kamu Puang la tontong la sisolangkanni lan mintu' a'gan katuoangki. Dako' ke dako' ke la sulekanni, Kamu la umpasakkekanni, sia torrokomi sisola te mai rapu masussa inde te, o Puang. Sia, o Puang Matua, dako', o Puang, den te sangkamlamma'na batang kaleki, ullendui burana padang tu napasadia te mai mintu' rapu masussa, o Puang. Kitimang pole paraya, ma'din mendadi kamatotoran lako kami massola nasang. Sia tae'na la mendadi kakurangan lako keluarga. Apa la tontong ia natarima tu pa'kamaseammi, tontong payan lan katuoanna, o Puang. O Puang Matua, Ambe' dao suruga. Lan mintu' katuoangki, o Puang, Kamu Puang la tontong la ussisolangkanni sola te mintu' rapu. Benni kamatotoran sia kakinaan, o Puang, kumua tontongkomi ma'joren lan mintu' a'gan katuoanna. Iamote passambayangki, o Puang, kurre sumanga'ki, sia pangandoki lako kalemi, o Puang, perangikan, o Puang, tandi talingakanni. Iamote passambayangki lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki tu mangka umbengkan rara sia kalena mendadi kasalamaran lako kami, kirampo mati olo mala'bi'mi. Amin. Rampo randanna mato, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kami majelis gereja mewakili mintu' te kombongan, pengurus OIG, sia te mintu' to pangkaranganna Puang Matua, tungkaran pangkaranganna Puang Matua, kikua mapa'dikanni, masussakanni tu mangka natampe te to matua. La tontongkomi matoto', Puang Penaa Masallo', la tontong la ussisolangkomi lan mintu' a'gan katuoammi. Salama' lako kita sola nasang. Bisa dong ri. Mangkamo. Mangkamo. Iya. Kande mana boleh siapa yang Wah, Tem. Tem. Tem bisa ungkarna di streaming. Jadi, selamat malam, pemirsa. Hari ini kita bukan ibadah, tapi doa singkat. Ibadah singkat saja, Pak, ya? Ya, doa singkat, bukan ibadah. Iya, oh, iya. Doa singkat, ya. Karena sudah dijelaskan Ibu Pendeta tadi, adanya anu, ya. Keluarga yang mohon dimaklumi saja. Jadi kita Intinya kita sudah bersyukur kepada Tuhan. Iya. Oke. Mangka bangsiamo, guys. Matumbai, Tanta? Matumbai? Madingin ki deh. Oh. sia-sia. Makanya massambu-sambu ki le. Iya. Iyo. Parallu itu masalemu to betul. Iyo. Iyo. Oke. Ma'longngu itu lembe'. Iya, lembe', lembe'. La unspil miki to ante. Bagian peranuan. Malogo. Lembe'. Coba rasa dulu, coba rasa. Coba rasa dulu. Iyo, tes-tes dulu. Rasa babi atau rasa Rasa bai. Rasa bai. Rasa tilung. Oke, sudah. Belum lebih nah. Pokoknya rasa kopi ini jagonya rasa-rasa. Oh, diangkai raka ya? Belum bosku tu sudah host. Duh, kamareko bos. Ai, mi pokokna bang kamu na ragi bang kita we. Duh, mareko dulu. Te kada bisa to mangka pida ko mana dipokada e. Napakasiri-siri ki ate bos ya e. Narangi orang muda aku tau e. Ah, iya. Pekali bassi. Pekali bassi. Pekali bassi. Yo. Weh. Mi rambu-rambu to mulamai e. Baru aromanya saja ini sudah menggoda. Sudah menggoda ini. Tuh. Campur kaliki. Sampai tanggal 2 bosku ini acara. Sampai tanggal 2. Iya. Jadi penghilang rasa lemak tu taliki le. Oh, penawarnya ya? Iya. Penawar lemak. Iya ke penawar obat rindu apa to? Aku anu to. Kangen-kangenan. Sayang-sayang. Ada pole ko rindu to. Iya, ke sana itu obatan penghilang rindu. Rosita Kabulusan sampai tanggal 2, bosku. Acaranya sampai tanggal 2 ya. Ada ke Columbus, apa dah di Columbus tende, kayak bisa mah Columbus nama dingin tuh kamu kan nih. Guys, oh, sekitaran lokasi mate, oh, dua madingin ta. Iya, madingin kita sola dua. Oh. Amo dipokada ke madingin ke suste. Inde saja Pak Deli nama jaket tebal duka mo, napobuat dingin. Selamat malam, pemirsa. Lagi keasikan lihat anu ini. Pantollo. Pantollo. Iya. Untuk Columbus. Bisa di anu ini, bisa di Columbus nanti ini. Iya. Ada kantongan putih. Hitam. Iya. Putih atau hitam, guys, beda kentara. Yang penting jangan bingung. Baru hitam di luarnya. So, jangan kelihatan masuk. Oke, kita lanjut. Teknik pasti deh. Iya. Oh. Iya, ada apa, bosku? Iyo, tongan. Tadi saya juga itu. Alexander the Great, kirim salam Muel, bosku. Oke, bosku. Ini rasanya Muel. Sibalap tau. Saliki. Sangat. Hei, apa itu? Dapai ji itu? Weh. Rasa ini. Rasa apa itu, Om? Wah. Rasa ambiar. Wah, ambiar. Tembak dari mati ini kepala. Te pagade. Mangka, mangka. Buka, buka. Buka, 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 buka. Oh. Buka, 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 buka. Weh, anu, bagian anu tu jo, pemirsa. Parang kasadang bagian bawah. Yo, aku to. Oh. Oh, ta aku to. Oh, mantap liu. Oh, sarang mi tu jo. Weh. Dialap sarang mi, Om. Kami patai. Oke, kata-kata bos. Jadi apa? Sabar abang miki. Balik ikan di mana nomor lagi ikan di teh. Oh, tir-tir tok mani dolo, pemirsa. Ungkande mo ia anna te Om Dau e. Ungkande mo ia anu bai. Weh. Mantap liu, weh. Marasa raka, Om? Marasa. Marasa le? Iya, marasa. Oh. Oh. Tilo, tilo li. Tilo li? Tilo li. Mamitai yuk. Ya, mamitai yuk. Iya. Mamitai, guys. Oke, guys. Oke, baik, Ibu. Makanlah. Siap, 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 siap. Supaya matoto'. Hah? Belum. Oh, wai, wai, wai. Hah? Iya, iya. Oke, oke, siap, siap. Bisa murah kata itu. Oh, ada mi, ada mi. Oh, ada mi ini punya atau bosku ya? Mana? Setel. Kan di debu bai, guys. Oh. Oke, baik, Indo. Ya, sebentar, Ibu. Bertugas dulu. Bertugas dulu baru makan. Utamakan dulu tugas baru. Pokoknya marasa lunak bai, pemirsa. Lunak bai nomor 1. Lagi nasi di situ. Tisir kaya na mapillik tu anu tu. Ya, ada. Tisir mapillik. Melo. Melo. Ho. Weh. Tera kaya pilih tanu ki rampak ki anak ki betu tanta. Oh. Makan, guys. Oke. Tepe tok mana? Tepe tos tos ki kena ki bainta. Iyo. Tak terduga. Lussu mani na bawa ya sule. Jadi harus dijaga tu anak bayi. Weh, anak bayi, kumande. Makan dulu. Deng kade tau dia cerita kurangi. Apa itu? Ya ke dia kana ki bainta cerita bisa susu. Harus ki dikampai. Apa itu? Iyo. Kalau babi kalau melahirkan tidak boleh dikasih tinggal di rumah sendiri. Harus ditunggu toh. Betul itu. Betul, guys. Kumande, kumande. Kita lihat orang makan dulu, guys. Langsung tamat ke habis. Oke. Langsung YouTube. Langsung, langsung YouTube. Tapi, Pak, geser sedikit ini. Oke, oke. Supaya masuk semua di live toh. Iya, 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 betul. Pak, kamera depan. Iya. Mau gimana mau menonton kalau kamera belakang? Tidak muka ada di dalam, banyak kan makan tidak. Rasa tanta. Air putih semua. Den, den. Kamu itu mati bisa itu. Oh. Makan bersama dulu, guys. Yang mau gabung silakan. Kedip-kedip jalan, Bah. Ada pulang kamera. Genset. Jadi jangan salahkan kameranya. Mati lampu kah? Genset. Ya, nanti sebagai satu orang. Oh. Masih nurun. Kita kasih cukup 50 menit, bisa berjeda. Jadi kan di situ lagi itu. Ya. Harus makan lombok biji ini karena dingin. Sound bersama anu, guys, sound bersama Sutinger. Tampil, bro, bro. Yo. Malam, malam, ya. Kalau ada lagi balok sedikit ini, ya. Rasanya mantap. Ah, baru benar. Ini dulu. Saya bisa pesan. M Torjanus, salam sama operator sound dan operator kamera. Oke, bosku. Ada operator sound ini? Dari Pak Bos, dari bawah. Oke, oke. Salam katanya sama dari M. M. Oke, oke, mantap, mantap. Salam, mantap. Slide ada bisa. Jalan-jalan nih. Awas, awas. Lihat ini karyanya sound nih. Untuk kita. Ini mentok. Ah, ini nih. Lagi bos ini, bos. Tunggu. Lagi di dalam, gara-gara tongkon Trian. Lama kapang le? Nah, ini ya, bos. Oh, bos. Tirte. Hei. Bahasa terbalik itu bahasa. Ya, bahasa terbalik. Oh. MM lewat, saudara. Oke, baik. Oh, ayam tam tiro, bos. Lakuan bukan kami tiro kumande mai. Sawate duku baiti. Titro, titro kami kumande, bos. Besok kau lagi foto. Besok an le, bertanduk le, dipotong. Toh, belum. daging babi kah? Marasa lantang. Baik. Zaman dulu, mantap, mantap, bosku. Sorry dah. Lunakna te, guys, ya. Iya. Lunakna. Marasa. Nah. Nah. Itu. Anna sangala. Dia anggota apa main? Dia langsung ke acara. Boleh. Iya. Acara mana? Yang mana? Angkat. Jangan spill lunak bai mati elo. Jangan spill lunak bai mati elo. Komentar aja apa kan, Pak? Komentar. Marah kali bos tuh. Ada kah oleh-oleh dari Bitung, Pak Bos? Ada kah? Ada kah oleh-oleh dari Bitung? Minta mati. Nah, laku bisnis kan. Iyo. Laku bisnis, nak. Toh? Boleh perkenalan minta, no? Nah, oh. Nanti kata itu kan. Aku kan kalau bukan itu, Mana coba ganteng? Oh. Macam gendut ini, saya lihat ini. Aku komentar gimana ya? Aku komentar kan. Cari jodoh. Cari jodoh. Dengan nama siapa? Siapa nama? Kesu dari Bumpes, Buntu Pebbasan. Oh. Kenapa Om Son tidak diajak makan? Tadi dicarikan jodoh, nah. Anu, sudah makan, Om Son? Sudah mi makan, Bos? Sudah, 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 sudah. Ya, yang di belakang ini, cari jodoh. Apa namanya? Budi Maro lah. Itu dia, ya. Cari jodoh. Namanya anu, apa namanya? Kesu, Kesu. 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 Ya? Tunggu, Bos, sebentar kami pulang. Meluncur segera. Disuruh tinggal tapi tidak ada selimut. Tidak ada selimut bisa dipinjam. Mana mida butu pasar? Oh. Bisa meta. Torro bangmokomi iti. Ai. Saya pulang saja, Om. Belum ada selimut. Baru juga jam berapa ini? Baru jam ini, Bos. Anu dulu, spill dulu orang ganteng, guys. Tabe, bosku, tidak sombong ka di kalau memang ganteng ka, mati orang HP-ku. Nih, silakan dilirik yang. Orang gantengnya tondok. Orang gantengnya tondok. Lu mai bangmokomi mai banua sola Dedi. Sola, bisa. Bajuku tinggal di rumah. Bajunya tinggal di rumah katanya. Nanti anu, si kecil anu, cari bapaknya. Apalagi mamanya toh. Biasa cari bapaknya. Nanti bapaknya kangen. Mamanya kangen toh. Iya. Oke guys, untuk hari ini kita akhiri dulu. Karena besok dilanjut. Besok dilanjut lagi. Jangan ke mana-mana, tetap saksikan live stream kami di MM Toraja News. Jangan lupa tekan tombol like, komen, share. Yang di YouTube, jangan lupa like and subscribe. Oke, bye bye guys. Besok lanjut. Yo, oke. Oke, bosku, siap, siap. Besok lanjut.